Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakátuhu. E kobor sánno tuáñra dekódde, koborún dekódde, beggún añára Rohingya báiyor kobor. Añára Rohingya báiyain e dece Thailand Malaysiar mazé dece aiyédde, de Thailand mazé e dalal ókkolé dóri dóri maa boin ókkolóre, añárar bondú bandób ókkolóre, baf bái ókkolóre itará zai zulum gorí cóhid goijjé de hé kisimor kobor ibá. Malaysiar mazé. Thailandottí mora tuli hudún Malaysiat dohón goijjé de baf bái ókkol, tuáñra fúinno de asó, ei Malaysiar mazé dohón goijjé de añárar Rohingya báiyainor kobor. Uore dekódde kobor hín dece añárar maa boinor kobor, maiyafuainor kobor, ín óilde morotfuainor kobor. Malaysiar mazé ziyán Pokosana buli hoó, Kada Alasta, Alastar mazé Pokosana hoó de, Pokosanar mazé ei dece molaiye dece, e decor kadde gorment dece añáráre ek obostán án diyé, añárar bondú bandóbore dohón goríbolla ek obostán án diyé, zaga án diyé, añárar bondú bandób e Thailandottí e dalal ókkolé dece e dóri dóri no hár, no bát, no faní, tar baade hoóre hána, hoóre luwana héen gorí dece, tará dece e baf bái ókkol dece zan koboz goijjé de hé kisimor kobor ín. Tuáñra saiyódde Allar hañsé tuáñra dece e kobor únolla, e morda únolla dua goríba buli, e morda únolla buli tuáñra dece e Allar hañsé dece tará foriyad goríba buli ami beci acá goróm. Ar tuáñra ze tará farar mazé, decór mazé, Arkanor mazé asó, baf bái ókkol, e kobor únor zimmadar, koboror mordar zimmadar, baf asó, maa asó, bái asó, fuzi asó, egana guccí asó, baf bái ókkol tuáñra sailó. Aijja dece e koborot asé de morudar bafma, morudar fuzi, aijja morudar egana guccí, aijja tuáñrar fuzi, tuáñrar bafma, tuáñrar egana guccír kobor uá tuáñra dece sai, Allar hañsé dece dui sukor faní loi Allar hañsé át tuli tuáñra dece. Ei morudar únolla buli tuáñra dece Allattí tuáñra foriyad goríba buli, Allattí tuáñra maiba buli, Allar hañsé tuáñra dua goríba buli, ei morudalla buli ami beci acá gorí. E Malaysia aijja óilde 21 tarík, dinor 2 baze e kilip tulá giyé baf bái ókkol. Malaysiar mazé beci beci aijja manúic aijja no aiyé, aijja ekzon duizon gorí aiccé de, beci beci manúic aibó. Hé, tío, tuáñrare mui gammán tuli di farim, di farim buli mui acá goróm. Tuáñra sailó baf bái ókkol. Ín añárar Rohingya báiyor kobor, añárar Rohingyar maa boinor kobor, añárar Rohingyar bondú bandóbor kobor. Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakátuhu.